Paabak pu kekayu, kaluguran kung kapatad kang Kristo. Pasibayu mititipun tamu kening kapagmasusyan na ning banal a Eukaristia. Kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung, ban agawa tayang makabaldugan iting kapagmasusyan. Iyabe tala karing panalangin tamu deng magpasalamat. Architect Alex Tumang and family, Attorney Sylvia Alfonso Flores, Arlene Esguerra and family, June Faye CJ Ganya, Nes and Glo Sarmiento and family, Jeffrey Regima Sulibaga and family, Jack Maniti and family, Monico Mercy De Leon and family, Mayor Ruding Gonzalez and family, Efren Manalo and family, Adrian Tayag, Marina Tayag and family, Apung Kita Florida and family, Merly Macabali and family, Baby Lising and family, Apung Uring Tayag and family, Jelly Doris Pangilinan and family, Pangilinan family, Noel Maniti and family, Carla May Maniti, Vince Rica Maniti and family, Jessie Ellen Dizon and family, Rodolfo Gomez and family, Alex Tiki and family, Angeles Espino Carter family, Remedios Maniago and family, Maricar Macabali, Marites Yabut, Leah Vital and family, Violi Reyes, Rod Joyce David and family, J. Joel Atienza, JP Martinez and family, Bianca Ann Luisa Gomez, Lorde Cuyugan and family, Nel Sel Gomez and family. Ding kapatad tamung ating personal intention, Mayor Teddy Tumang and family, Doktora Hazel Tumang, Mayola Maniti, Teresita Celis, Eligold Gorospe, Asuncion Rivera, Nadine Chinette Quizon, Raymond Jonalyn Pascual, Arnold Catherine Maniti and family, Aljon and Marjorie Pangilinan, Diana Espino, Ivy Ken Booth, Roland Narido for safe travel. Para karing kapatad tamung magmasusi king aldo dang kebaitan, Chris Supan, Hezekiah Miguel Calma, Lolita Pangilinan, Krisha Atienza, Gloria Reyes, Glenn Angeles, Rialyn Collis. Para karing kaladua da ring makatuki, Elisa Onofre, Boy Annabella Quizon, Jesus Monica Zapanta, Teofilo Crisanta Sarmiento, Jesus Junior Zapanta, Ria Ortiz Zapanta, Apung Narsing Mandap, Marcos Garcia, Felicissima Bacani, Darwin Tayag, Lerma Gorospe, Jose Esperanza Maniago, Gloria Angeles, Ignacio Filipinas Noel Macabali, Reynerio Llanera, Rebecca Mamangun, Enrique Francisca Mamangun, Ricardo Senior Renz Nicole Tayag, Offering Katakutan, Juanita Nicolas Cunan, Alejandro Jonathan Gomez, Diosdado Juanita Gomez, Carlota Emmanuel Tayag, Manuel Gomez, Sarzi Cesar Apu PC Vital, Carlito Erlinia Maniti, Felix Brian Espino, Kenneth Cruzado, Bienvenido Seferina Manalo, Oscar Nelly Atienza, Elita Gomez, Revelino Gomez, Julieta Gomez, Azir Tiki, Cecilio Senior Teresita Angeles, Cecilio Junior Nancy Angeles, Enrico Yumul, Eleuterio Lutgarda Lauriana Leoncio and Felisa Esguerra, Oscar Senior Maniago, Ligaya Ibe, Jesus Gonzalez, Ernesto Edilberto Gonzalez, Ernesto Reyes, Mark Daniel Salinas, Rafael Adawag Senior, Julius M. Rivera, at Arnel Gomez. Kapatad, abe-abe tamu ngening mamuge kang Kristo, kapamilatan ning kayang pari at makiabe king pamagkanto king pamuklat a dalit. Talakad tamu pu. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a abak pu kekongan. Mayap a abak mu naman pu, Among. Kaniting kapat nang Domingo ning Kuaresma, ing Domingo ning Laetare, i Kristo sabian na kekatamu na ala nang mimigit pang lugud kesa king lugud ning Ibpa kekatamu. Kapatad, sian ta la ring kekatang kasalanan, ba tang mangintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, At kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan ning amanu mu, tingka mu ing makapagmulala nang pangasut keka ning ketawan. Ipagkalub mu sana king banal a kapulungan mung Kristiano, at ning mabie, kambe ning matatangal nang debosyun, at ning mabie kasalpantayanan. Pamalagwan na nang misadsad karing daratang nang kapagmasusyan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabie at magari, kambe mu at king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu at king mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu ngeni king amanu ning Dios. Mayap a abak pu kekayu ngan. Pamamasang ibat king libru nang Josue. Ngana ning Ginu kang Josue, Leko ku na kekayu ngening aldong iti ing kamarinayan na ning pangaalipan yu Ehipto. Kabang makakampu la Gilgal king kapatagan ning Jerico, pigselebran de ing Paskua king kabengian na ning ka-14 nang aldo ning bulan. Kabukasan na ning Paskua, tikman da ing mumuna rang pupul king Canaan, tinape alang lebadura at single trigu. Tinuknang nang mananabu ing mana, at manibat na kanita, e na la mikaatin pa. Manibat king panaun a ita, menga na la king pamangan a tinubu king gabun ning Canaan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu. Pilasan yu at subukan ing kayapan ning Ginu. Pilasan yu at subukan ing kayapan ning Ginu. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan pa man. Labi ku e la tuknang pupuri king Ginu. Ing Ginu yang pagmaragul ku. Makiramdam kayu at tumula, ikong mayayalipusta. Pilasan yu at subukan ing kayapan ning Ginu. Parangalan yeng abe ku ing Ginu, mayabe-yabe tayang purian ing lagyu na. Menalangin ku king Ginu, at pekibatan na ku. Karing sablang kakung takut, linigtas na ku. Pilasan yu at subukan ing kayapan ning Ginu. Lumawe kayu king Ginu at tumula kayu, at e kayu mipakarine. Ing taung maliligalig king Ginu, minaus ya, at ya pekiramdaman ne. Linigtas ne king sablang dusa na. Pilasan yu at subukan ing kayapan ning Ginu. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kareng tau Corinto. Ing ninumang mabibie kang Kristo, metung yang bayung lelangan. Ala na ing sadya nang pangatau, mibayu neng lubus. Ing Dios ya ing makirapat kaniting sabla. Gewa na kaming kakaluguran na king kapamilatan nang Kristo, at tilduan na kami ban gawan lang kakaluguran na ring tau. Ing panaral mi ya iti, ing Dios atyu kang Kristo, at tinuring neng kakaluguran na ing tau, at kelingwan na ing kasalanan na, at pigkatawalan na kekami ing ikalat mi ya iting balita. Uli na niti, atyu kami keti bilang pekakatawan nang Kristo. Ing Dios ya ing mismung mamaus kekayu. King kapamilatan mi, alang-alang kang Kristo, mikakasundu kayu king Dios. E ya mikasala i Kristo. Dapot, alang-alang king kekatamung ikakayap, tinuring ne waring anting makasalanan ning Dios, ban kayagum na, maging banal tamu arap ning Dios king kapamilatan na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Magbalik ku kang tatang ku at sabian ku, "Tatang, mikasala ku king banua at keka." Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Linapit la kang Jesus ding dakal a talapaningil buis at makasalanan ban makiramdam. Mibubulungan la ring Pariseo at ding talaturu ning batas, ngara, "Makisalamuha ya ing taung iti at makisulu karing makasalanan." Inya sinabi neng Jesus karela iting talimhaga, "Ating metung a taung ating aduang anak a lalaki, ngana ning bunsu, 'Tatang, ibie mu na kanaku ing mana ku.' Pinitnan na ning tata ing bandi na kareng adua nang anak, kaybat ning mapilan a aldo ing bunsu pisali na ing mana na at minta ya king marayung bansa. Daralan na la ring sablang ayabli na. Karin na la ginastus at sinira ding pera na king e ustung pamibie-bie. Inyang agastusan na la ngan ding pera na, mikamaragul a danup king bansang ita at melipit yang e mu nanu. Inya mekipag-obra ya king metung a taung mabandi king bansang ita. Pepapunta ne niti king baryu ban manese babi. Buri nang apakabsian ing sarili na, agyang karing bungang tanaman a kakanan da ring babi. Dapot alang minye keya. Inyang apisip-isip na ing kabilian na, nganang mekibat, mekabalak, "Karakal na ipus tatang ku at sawa-sawa lang pamangan, kabang aku mamate ku king danup keti. Magbalik ku kang tatang ku at sabian ku, 'Tatang, mikasala ku king Dios at keka, e na ku karapat-dapat mayaus pang anak mu. Ibilang mu na ku mung metung karing ipus mu.'" Inya tinalakad ya at migbalik kang tatang na. Marayu ya pa, ikit na neng tata na at tutu yang melunus. Inya memula yang sinalubung keya, kinaul ne at penuma. Ngana ning anak, "Tatang, mikasala ku king banua at keka, e na ku karapat-dapat mayaus pang anak mu." Dapot sinabi na ning tata kareng ipus na, "Mamalagwa kayu, dala ye keni ing masanting diling imalan at ipasulud ye keya. Pasuluran ye ing singsing at sandalyas, kunan ye ing pataban a biserung baka at paten ye. Mangan tamu at magsaya, uling anak kung iti mete ne, dapot sinubli yang mebie. Mebating ya, dapot meyakit yang pasibayu." At megumpisa lang migsaya. Atyu kanita king marangle ing anak a pangane. Inyang pauli ya at malapit na king bale, mekaramdam yang tigtigan at terakan. Inaus ne ing metung kareng ipus at kitnan ne, "Nanu ing malilyari keti?" Pekibat na ning ipus, "Dinatang ya pu ing kapatad yu. Pepapate neng tatang yu ing biserung bakang pataban, uling kapatad yu mibalik yang mabie at alang sakit." Mimua ya ing pangane at e bisang lungub, inya linwal ya ing tata at inaru ne. Dapot sinabi na, "Sinuyu ku kekayu kilub ding dakal a banua at kapilan man e ra kayu pepasukal a lub. Agyang misan mu e yu ku dininan biserung kambing, ban pagtawan ku la ring kanakung kakaluguran. Ngeni mung dinatang ing anak yung yan, a minyira king kekayung pibandian kareng babaing magtinda king laman da, pepapate ye pa ing biserung bakang pataban." Ngana ning tata, "Anak ku, kapilan man kayabe ra ka at keka ing sablang bandi ku. Sukat tamung magsaya at tumula, uling ning kapatad mu mete ne, makanyan man sinubli yang mebie, mebating ya, at meyakit ya." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Ing ebanghelyu tamu kaniting aldong iti, apin ya ing prodigal son. Lawan tala pa pu reng cast of characters na ning ebanghelyung iti. Ninu la reng cast of characters na niting prodigal son? O, ninu la reng cast of characters na? Ining talimaga atin yang cast of characters. Ninu la reng cast of characters na? Ing metung, apin ing, of course, ing pekasikat, apin ing tatang. At kaybat ing kakadwa, ninu? Ing bunsu, ing kakatlu, apin ing pangane, at ing tatauli, ninu? Itang tatauli, apin itang ipus. Nung lawan tala karening atlung karakter a reti, nukarin ya karening atlung karakter a reti ing liba na ning demonyu? Nukarin ya ing demonyu karening apat a characters a reti? O, nukarin ya ing demonyu kareng apat a characters a reti? O, karening apat a characters, nukarin ya ing demonyu? Uling e ye man pu apapansin, because in the gospel, there is a subtle attack na ning demonyu na posibleng e tamu masyadung kapansin-pansin. Uling datang nene man kapansin-pansin, but in truth, it is the subtle attack of the devil. O ninu ing demonyu, o liba na ning demonyu, karening apat a reti? Na? O, Karening apat a reti, ninu ing libanan ning demonyu? Balu pu nung lawan tamu, nya e mu rin apansin, uling libanan ning demonyu kening karakter a reti, iti alang aliwa nung ali ing katiwala. Lawan yu pu ne, asning kasanting ing plot na ning mismung istorya. Lawan yu itang katiwala, inaus ne ning mismung pangane. King palage yu nyang minta yang pangane at ikit na na magpiesta karin, nanu ing mumunang attitude na? O nanu ing mumunang disposition na? O, what is the first disposition na ning pangane? King palage mi, mua ya kagad, ali ya. Ing mumunang disposition na masigasig ya, masaya ya, bisa yang makiabe. O, neng anyang kitnangan na ne ining ipus, keta na menaliwa ing sabla-sabla. Lawan yu pu ne, nung gawan tayang maaksyon, ampo pang mas lalung ikayan tayang bagya ing sinabi ning ipus. Nanung sinabi na ning ipus? Nanung sinabi ning ipus? Idrama tayang bagya ne, nganang sinabi ning ipus, dinatang ing kapatad mung pangane, at kaybat i tatang mu, o ita, pepapate ne itang, o, na pepapate na. Pepapate na kayu. Na pepapate na. Pepapate ne itang patabang baka. Lawen yu diyan ketang istorya, ketang anyang pegsabian ni tata na, e ya makapag-move on. Binitbit ne itang patabang baka, uling nganang sinabi kang tata na naman, andyang kambing man e mu ku dininan. Look, nung makananu ya kasatel menigobra ing mismung demonyu kening ipus a iti, at nung makananu ne dinimonyu o pelitan pamiisip, gewa neng marok pamiisip ining mismung pangane. Uling siguru, nung e ya makanta megsalita ing ipus, nung sinabi na mu ning ipus, atyu ya pu ing kekayung kapatad. The end. King palage yu mu, mimua ya kaya kanta? King palage ku, there will be a different attitude. Wa, posible atin yang inanakit. Pero e ya makantang bumugsu ing kayang mismung panamdaman, e ya makantang mikatmu nung e ne inumpisan ning sutsut na ning ipus. Kaluguran kung kapatad, metung kareng panibatan na ning mismung obra na ning demonyu, iti alang aliwa nung aling sutsut. Kaya pin nga da ping sasabi, ing sutsut, na, nung nya kasi manibatan ka ning sutsut? Sutsut ne ning, na? Sutsut ne ning, atin tang makantang kasebian na, di ba? Sutsut ne ning demonyu. Bakit? Uling potang maniwala tamu king sutsut, nang malalyari kekatamu. E pu ba akakit, potang maniwala ko king sutsut, manaliwa ing kekayung pamanugali. Milalako ing kayapan, milalako ing kabanalan, milalako ing masanting a pamiyabe, milalako ing masanting a disposisyun kareng miyayaliwang bage-bage. Bakit? Uling potang maniwala tamu king sutsut, madadaig ing kayapan, madaig ing kabanalan, at madaig ing miyayaliwang masalese king kekatang pamibie-bie. Yes, possibly nga tang sasabi, kareng sutsut, there is a 20% or 50% truth, but it is not the whole truth. Aintindian ye pu ba ing buri kung sabian? Wa man, posible nga atin yang laman na ning katutuan, pero aliwa ita ing buung katutuan. Aliwa ya pa mu rin ing buung katutuan. Uling potang beluan me ing buung katutuan, you will not judge easily, you will not act easily, nune mabiasa kang manintindi at e mu manintindi, nune lawan mo reng miyayaliwang anggulo, ketang paralan a masalese ampo pang masanting. Kaya kaluguran kung kapatad, sana kaniting kapat nang Domingo ning Kuaresma, e ko pu sana makiramdam kareng sutsut. Uling potang makiramdam ka king sutsut, kareng sabi-sabi, ala kang bait king kekang sarili. Bakit? Padaig ka, pakontrol ka kareng aliwang tau, pakontrol ka kareng sabian da, pakontrol ka kareng miyayaliwang buri dang malyari, na anung nukarin matatali ing kekang gamat, e ka man mikakadinan laya, ban agawan mu ing miyayaliwang bage-bage a masanting ampong masalese kareng e gana-gana. A, di ba? Kaya pin sana e ko pu makiramdam kareng sutsut. At bali pu, minsan nina reng manyutsut kekayu? O nina mu reng manyutsut kekayu? Nina reng manyutsut kekayu? Diyos ko, ikaw yata ing susutsut. O, ninu mu ring manyutsut kekayu? Na? Actually, ngatang sasabi ring Marites, but sometimes, secondary la pu rin e. Balu yu ninu ring manyutsut kekayu, ring malapit kekayu. Retang malapit kekatamu, ila ring susutsut nang susutsut kekatamu, siran de, o dedinan dang lasun ing kekatang kaisipan, anggang potang mepangan tamu king lasun na ning kekatang kaisipan, at masira ya ing kekatamung bie at relasyun kareng miyayaliwang tau. Kaya kaniting aldo ining panagkat na kekatamu ning Ginu, e ko pu makiramdam kareng sutsut. E ko makiramdam kareng sutsut. Uling iti dapat ne ning demonyo. E ko makiramdam kareng sabi-sabi. Uling isung makiramdam ka kareng sabi-sabi, ala ka namang kayapan king kekang sarili. Kaya sana kaniting aldo, e ko pu pasutsut at e ko mu rin manyutsut. O ngeni kutang ku, pasutsut ka? Hi, Diyos ko, di ku pu nga mu. Bagus buri yu namang kanta. O ikayu ring manyutsut. E no ko mekibat, uling kasi sutsut ko ngan. A, di ba? Sana ining panikwanan tamu king bie. May we release ourselves kening pangatali tamu kareng miyayaliwang susutsut kekatamu. Because at the end of the day, we have all the freedom to act. Karetang paralan a buri tamu, karetang paralan a masalese, at karetang bage-bage a masanting at makakayap kareng sablang bage-bage. Kaya kaniting Domingo, bawal ing sutsut at bawal ing sutsut at bawal mu rin ing pasutsut. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, nilalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, nilasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king banal a kapulungan Katoliko, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kareng balang kayadwanan ing pakibat tamu, Ginu, pakiramdaman mu kami't pakaluluan. Ginu, pakiramdaman mu kami't pakaluluan. Para karing tawan mung ginulut karing karelang pengari at karing karelang pamilya, ban atuklasan da ing lugud at panalala para karing taung ating malasakit at mananu na sanang karing sarili ra mu namang pibale-bale. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing bulagsak a Kristianong ginulut karing karelang pisamban, ban ing mapamakalulung Ginu ipakit ne karela ing dalan pabalik king bale na. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing misioneru, relihiyosu, magobrang alang bayad, a masisira lub pauli ring kapagsubukan a daralanan da, maging tune no sanang sugung Kristo, ipanalangin ta la king Ginu. Para karing manalig kekatamu, king kekatang pamanalastas, kapatawaran at saup, ban e la mabigu at maging karapat-dapat tang mayaus anak ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iyuli no sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan tamu ngan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, parati keng manalig king kekang pakalulu at paniwalan ming alang kupas mu keng panayan at matulang tatanggapan king lugud mu. Parati mu kami naman sanang tatanggapan, agyang potang magkamali kami, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu at kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta taya ing dalit king pamagdalo karing ain. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at reng kekayung daun, maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, yampang mi la king altar mu deting ain a magdalang alang anggang kapaldanan, at mapakumbaba ming ipanalangin king deti mu rin, papalyaran mu lang ganap ming kapanyamban keka. At mamunga lang kaligtasan para king meto yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat king pamangawat mi king pamangan, buri mu kaming mabiasang babie kapasalamatan keka, at ing penitensyang daraptan mi, makapawi king sablang ketasan mi at makasaup king pagkabie ring pakakalulu, at pauli na niti, makapakitulad kaming lalu king malam a lub mu. Uuli nita, kambe ring ding e mabilang-bilang a anghel, mikakametung kami ngang paligaya keka, at king metung mung siwala, ngami ngang pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti kareng disipulu na at ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Ginu ko at Dios ko. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti kareng disipulu na at ngana, kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para kareng sabla, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O pamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king piung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu idala mu la ding sablang meangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. O Dios, a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain mu ing pamayapan ampon pisanmetung a agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing pamisanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Manalangin tamu. O Dios, ikeng babie sala karing sablang taung mibait keti king yatu, paslan mu la ngeni ring pusu mi king aslag ning grasya mu. Ba kaming misip parati karetang matampa at makaibie tula king dibinung kamalan mu, at aluguran da kang mitmung katapatan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tam king lugud nang Kristo. Salamat king Dios.